President wa dziko lino akupitiriza ulendo wocheza ndi wanthu mboma lino la Dedza. Ndipo ine Raymond Katayika ndikulandireni kuchokera pano pa Kanyama Trading Center, pomwe ndi malo enanso amene mtsogoleri wa dziko linoyu aime pa ulendo umenewu wochititsa misonkhano yoyimayima yokopa wanthu kuti adzamuvotere pa chisankho chimene chikubwera mwezi wa Mawa pa 16 September, komanso kuti adzavotere aphungu akunyumba ya malamulo a chipani cha Malawi Congress, komanso makansala a chipani chimenechi cha Malawi Congress. Njetu trading center imeneyi ya Kanyama ili mdera la mfumu yaikulu Kasumbu mboma lino la Dedza. Ndipo tu dera la phungu wa kunyumba ya malamulo yakuno ndi Dedza Mlunduni. Ilinso ndi dera la tsopano limene abungwe loyendetsa zisankho mdziko muno la Malawi Electoral Commission MEC anagawa constituency imeneyi inali yaikulu kwambiri, koma anayigawa ndipo kuno tsopano ndi Dedza Mlunduni. Ndipo tu amene akuyimira chipani cha Malawi Congress pa chisankho chimenechi ngati phungu wa kunyumba ya malamulo ndi Moses Kunkuyu, omwenso ndi nduna ya zofalitsa nkhani komanso mneneri wamkulu wa boma. Ndiyetu pamalo pano pasonkhananso unyinji wa anthu amene akufuna kumva uthenga umene mtsogoleri wa dziko lino akuwabweretsera kuno. Komatu nkhani yayikulu ndiyoti akufuna apitirize kuchita zitukuko zosiyanasiyana zimene wakhala akuchita mdziko muno, komanso maka mdera la kuno kuchokera mchaka cha 2020. Ndipo tu pocheza ndi wanthu kuno amati ayi kuno ntchito za chitukuko zikuchitika, chifukwa ngati kumbali ya maphunziro msukulu zosiyanasiyana mwamangidwa ma school block kuti ana aziphunzira malo abwino asamathinane, komanso azikhala otetezeka pamene akuchita maphunziro awo. Ngakhalenso kumbali ya mayendedwe milatho yamangidwa yochuluka ndithu mdera la kuno kuti anthu adzitha kuyenda mosavuta, makamaka akamapitanso malo ngati kumisika. Tikudziwa bwino boma linonso la Dedza makanso mbali ya kuno ntchito ya ulimi ili patsogolo kwambiri, ndipo pakali pano anthu ali kalikiliki m'madimba kulima mbewu zosiyanasiyana. Ndipo misewu komanso milatho ikapezeka ndiye kuti katundu ameneyu wa zaulimi aziyenda mosavuta kupita ku misika yosiyanasiyana. Komanso kumbali ya zaumoyo palinso zipatala zimene zikumangidwanso mboma lino la Dedza, makamaka madera akutali kumene anthu amayenda movutika kuti akathe kupeza thandizo la chipatala. Choncho zipatala zikupita kumalo kumene kuli wanthu kuti mtunda wopita ku chipatala uzikhala waufupi anthu akamayenda kufuna kupeza thandizo limeneli la chipatala. Ngakhalenso nkhani ija ya ngongole za NIF, anthu akulandira ngongole zimenezi kuti azitha kugula zipangizo za ulimi maka pamene pakali pano pamene akukangalika kugwira ntchito za ulimi m'madimba. Zinthu ngati fetereza komanso mbewu azitha kuzipeza mosavuta. Njetu mtsogoleri wa dziko lino akhale akutambasula nkhani zimenezi pamene akubwera pano pa Kanyama Trading Center boma limeneli la Dedza. Njetu pompano ndili ndi tili ndi district chairman aboma lino la Dedza, iwowa ndi Joshua Malango. Takulandira. Ndatokoza kwambiri. Ntchito tu ili nkati
tikuona mtsogoleri wa dziko lino dzulo anali mboma lomwe lino la Dedza, leronso akupitiriza ulendo umenewu. Inu ngati district chairman mboma lino mwakonzekera bwanji kulandira mtsogoleri wa dziko lino madera osiyanasiyana kumene akuyendako? Takonzekera maono amene ambira kuyenda nawo dzulo, tithokoza president kuti anabwera pamene akupitiriza ulendo wawo lero komanso kumalizana nawo. Tayamikire atilimbikitsira anthu kwakukulu kunali kudzakumbutsa anthu chifukwa mmene muonera muja komanso mmene mukuonera aliyense kuno maso aja ali patambula kuda, aliyense kuno sakuchita china chilichonse. Nzotsimikizika kuti pa 16 tiona kuchedwa kuti aliyense mavoti amene talembetsa kuno 355,726 onse timpatse chakwera apitirize kulamulira dziko. Chabwino, ndiyetu nkhani yayikulu anthu amafuna chitukuko aziona kusintha. Mboma lino la Dedza mungafotokoze zotani pa nkhani ya chitukuko? Chitukuko chachitika ngati boma la Dedza, komanso tili ndi chikhulupiriro kuti chimene tifuna apatsira achakwera zaka 5 zoti apitirize kulamulira. Zaka 5 zimene atilamulira pano pazi akomana ndi mikwingwirima yambiri, madzi osefukira, ngozi zogwa madzidzidzi zimenezo, kunali analowa anthu amene kuli matenda a covid aja, nkhondo zimene zachitika madera osiyana semaiko akunja zimene zakhuzanso chuma cha dziko lino. Koma mikwingwirima imene ija pali zinthu zimene a president achita kuno kudedza. Msewu wathu wa Tete Lobby wayamba unayima kalekale, wayamba msewu wathu wapadedza paboma. Pali zituko zimene tikuchula kuti zamangidwa ma school block, nkhani za mapolisi, nkhani za zaumoyo, aziphunzitsa amene akhala zaka ndi zaka osakwezedwa akukwezedwa. Kuli misewu imene tifuna president atikozere ngati kuno kudedza. Palibe wina amene angadzatikozere oposa achakwera chifukwa enawo atayesako atilamulira zaka 26 ngati Dedza sidapindule. Ndi a president amene abwera zaka 5 izi aonetsa kuti ndi president amene ali ndi kuthekera, amene ali ndi luntha la nkhani ya chitukuko. Chifukwa chifukwa apatsa zaka zina 5 kuti athandizire kutibweretsera zinthu zosiyanasiyana kuno kudedza zimene sizinathe kukwanitsa zaka 5 izi chifukwa mmene akambira mavuto analipo aja sizikadatheka kuti akwanire boma lililonse. Mmene asinthira lilonge muja tili chikhulupiriro kuti misewu imene ija ndi zinthu zimene achita maboma enawo ife ngati Dedza nthawi iyi ndiye kuti ngati tapindula pang'ono koma kwakukulu zaka zimene tikuyang'anazi chifukwa tikupatsa zaka zina 5 a president athu. Ndiyetu dziko lino kwambiri limadaliranso ulimi kuti lizitha kupeza ndalama ngakhalenso zakunja. Andi Dedza ndi boma limodzinso limene ulimi anthu amaulimbikira kwambiri, kumachokera mbewu zosiyanasiyana kuphatikizapo kachewere. Ndi mapulani otani amene a president akonza boma la Dedza pa nkhani ya ulimi? Zichakukamba za mega farms, zichakukamba za ulimi ngongole zotsika mtengo za ulimi kuchokera bungwe la NIF, zichakukamba kuti fertilizer afuna atsitsa khalo otsika mtengo alisakwanitse. Ife tikuona ngati zimene zija akwankhula ndi ife anthu akudedza chifukwa mmene makambiramo kuyambira dzulo mukayenda pena paliponse mukaona anthu ali busy madimba, anthu ali busy ulimi wanthirira. Zimene zija zikamba a president nkhani za ulimi zija akukamba ndi ife anthu akudedza kuti tipindule nkhani ya mitengo imene anthu akhala aligula mbewu mzaka zonsezi. Ndi pano pamene mulimi apeza phindu. Palibe ankadziwa kuti kugulitsa soya thumba limodzi likuzokwana 100,000. Palibe ankadziwa kuti nyama ukagulitsa 200,000, 300,000 mitengo yace akuyika mchakwerayi. Palibe ankadziwa kuti ungagulitsa matumba awiri achimanga ukagula thumba limodzi la fertilizer. Pamene mbuyo muja magulitsa matumba 10 ukagula fertilizer amene atadala otsika mtengoyo, koma thumba lathu lachimanga amatugula mtengo otsika. Pamene pano mulimi akupindula ngati chinavuta chaka chino ni mvula kuti inavuta inasiya mwachangu chakausintha kwa nyengo. Ndiye tili ndi chikhulupiriro chonse mutsogoleri wa Dr. Lazarus Chakwera chifukwa iye iso ndi munthu amene amakhulupirira nkhani za ulimi. Ndi chifukwa chomwe taone fundo zawo zikuyankhula za ifeyo anthu akudedza amene timakhulupirira ulimi ndi chuma chathu chili munthaka. Nanga ku nkhani ya ngongole ija ya NIF kodi kuno anthu alandira imene ijatu anthu mukaona ali busy m'maminda aja ena maona ali mathedo pampu alandira. Mukapita nkhale kuchigwako ambiri alandira, koma mmene timakambira mucha si aliyense amene alandira chifukwa ngongolezo ambiri akuzifunabe. Ndi chifukwa chapanzanena kuti bwanji NIF tikisanduse khale banki kuti anthu azikatenga ngongole pa chongola dzanja chotsika mtengo kusiyana ndi mabanki enawo. So anthu alandira koma
chikhulupiriro chathu pamene tifati mpatse 5 years nthawi chakwera nchokuti chifikiranso pano madera ambiri chifikira ena aliyense achinyamata azimayi komanso anthu ogwira ntchito ngati aziphunzitsi apolisi athu masipo servant nawonso apindule ndi ngongole yake ya nifi chikhulupiriro chathu ifeyo ngati Malawi makamaka kuno kudedza anthu 350,000 amene tidalembetsa mavoti chikhulupiriro chathu chidakwera kwambiri mwaraza sichakwera chabwino munakambapo kuti ayi kuno nkhani apa 16 September apa si nkhaniso yayi kudutsa moyera nde mupereka uthenga otani kwa anthu maka amene analembetsa anthu amene analembetsa uthenga wathu wachitulo palibe ankadziwa kuti kuno kudedza tinawonso anthu athu ambiri amene anabereka ana komanso azibale athu achiyalubino zaka 5 osava kuti kwina kwachati munthu wachiyalubino waphedwa ndi ulamuliro wachakwera omwewo palibe ankadziwa kuti tikalima mene tikulimira mbatetesi kachewere wathu kuno mene tikulimira sawa zathu mtedza mene tikulimira nyemba zathu tikozopanga ndalama mene tikupangira pano chifukwa tinkangova kuti alimi amapeza phindu mitengo tikuipeza yabwino phindu tikuipeza pano chifukwa chachakwera palibe ankadziwa kuti misewu imene yasinthira Lilongwe ndi madera enawa ikozokhala yabwino chonchichi palibe ankadziwa kuti kumadera kucho ikozobwera kudzera kwa MP chifukwa cha CDF kuti CDF ikozoka pa 29 million nkufika pa 220 million komanso pano akuti zaka 5 years ifika pa 500 million kuyambira chaka chino ndikuti konse yonse izitenga 2.5 billion ndikuti kudera kwa sintha palibenso china chimene tingayang'ane ngati fa Malawi president kayo osasankha president amene inde pachikhalidwe chake mtundu wache ndi mchewa komanso mnamuve wali patron wachewa kapena patron wa gulu lina lache ndi patron wa Malawi wina aliyense Lazarus Chakwera ndiye tikutero kuti wina aliyense amalawi anzanga amene mukundiva makamaka abale anga kuno kudedza pa 16 September kwatsala masiku 17 kuti tifike ikadzakwana 6 koma mawa nthawi tonse tili panzero kavota nthawi yotsekera ndi 4 koloko ndiye kuti amene timakonda kukathirira machidzulo tidzapitabe tikakavota aliyense 6 koloko mpana 4 koloko tikavote kuti aliyense amene adalembetsa uchi Chakwerayi apitirize kutilamulira apitirize kusintha miyoyo yathu ife ngati alimi miyoyo yathu ngati fa Malawi atibwese chikuno kudedza chabwino zikomo kwambiri tathokoza district chairman aboma lino la Dedza zikomo kwambiri amenewo ndi Joshua Malango omwe ndi district chairman kaya kuti wapampando wa boma la Dedza chipani cha Malawi Congress kufotokozatu momwe zinthu zilili mboma lino la Dedza makamaka pokonzekeranso chisankho chimenechi cha pa 16 September 2025 kudedza lero hayi kwacha bwino kwacha ndi dzuwa ndithu komanso kuli mphepo ikuomba yochukirapo ndithu moti makacha kumawako kumazizilirako ndithu koma pano pamene dzuwa lakwera bolako kwayamba kutentha pang'ono koma mphepo ikuombabe moti fumbi likumachitako pang'ono koma iyi ndi nthawi yake ndithu mmene nyengo imakhalira ndiye nthawi ino ndili ndi mkulu wokopa anthu mchipani cha Malawi Congress Campaign Director iwowa ndi Moses Kunkuyu komanso ndi nduna ya zofalitsa nkhani komanso kuno tili kuno ndi ku dera lawo ndithu kumene akuyimira chipani chimenechi cha Malawi Congress takulandirani athokoza ngakhale kuli kudera kwanu kulandirani inu ndithodi chabwino ndetu kuno kwagwedezeka lero ndi utenga wanje umene mukumawapatsa wanthu pokhudzana ndi pa 16 September 2025 chipani cha Malawi Congress chimene chili mboma panopo inafika nthawi imene chinakatha kutha ndi analipo anthu amene anachigwira chipanicho anthu amene anachigwira oyambirira ndiye kuti ndi baba JZU Tembo anachisunga chipani ndipo chipani ndikulimba anakagwedera JZU Tembo chipani chinakatha kutha tsono kuti asagwederewo chinachitika ndi chani panali anthu amene amawagwira jekete kwawo zatilimbani mtima khalanipobe anthu amenewo ndi mafumu akunokowa pansi pa senior chief Kasumbu komanso azibusa akunowa anthu akunowa ndi amene amawauza Tembo kuti ayi olo dziko litasintha mwa mtundu wanji ananena zoti tikhalabe ndi tambala wakuda tikhalabe ndi inuyo Tembo
ndi chifukwa chochokera nthawi imene sikunagwederepo kuno kungwedeza tambala kuti sizimachitika zimenezo sizimachitika ndipo anthu awawo kutereko chipanichi ndi chawo MCP chipani chimene chili kwawo ndiye kuno constituency imene asungayo ndiye inoyo kotero maganizo oti nkuganizapo zozasintha kusamuka penepa maganizo amenewo kunoko kulibe ayi. Sono ino ngati amene mukuyimirira kuno mukuona bwanji nkhani yapa 16 September nkhani imeneyo kunoko njotaitha ndi chifukwa kunoko wa DPP simungampeze kuno kulibe zimenezo sitipanga nawo zimenezo sangayerekeze nkomwe nkhale candidate sanayike zimenezo sangapange kunoko sikupangira masanje kunoko ndi MCP yo poyambira papata pake mpanopo pene mwayima pano ndezi kama za pa 16 September anthu awo mumtima mwawo adavota kale chipetu panga ife nchoti popeza zinthu chanzomawerenga zimafuna kuti ziwerengedwe wina akachichonge kuchiponya bokosi munyi zimene tikukumbutsana wa mitima mwawo amati akamva zakuvota pa ballot paper yamaonapo chinthu chimodzi amaonapo tambala wakuda basi. Inu mwakonzeka motani kubweretsa chitukuko mu dera limeneli la Dedza Mlunduni? Kwina kulikonse nkhani ya chitukuko njophweka wakhaloli ndi mtsogoleri amene ngokondanso chitukuko kutere kumuona anthu ena ako kuti chitukuko chopawokha sangaganize nkomwe sangathe nkomwe koma chifukwa choti iwo angotengana ndi Lazarus Chakwera basi ungokokachekera Chakwera kunoko nkhani za misewu nkhani za magetsi kunoko tufuna kwa Chiruzi kwa Chikuse kwa Nakaona kwa Madzumbi ukafika mpaka na nkhale mwako chiwamba musemuja nkhale mwakapesimu ukafika uchipaluka kumagetsi akufunika koma zimene tikamayang'ana kuti Chakwera ndo yalapo tudzoti zitheka zimene sabata yobwerayo pa Chiruzi patupita tiyambe upanga za magetsi achakwera amene akweza mafumu kuno ndi amenewo madzi kuno akufunika ukhondo mabridge apetu mangaji padapanga mabridge okwana 8 mabridge amene achifukwa cha Chakwera ndiye kuno kugwirana ndi munthu amene iyeyo kwachitukuko skulu uno kuli skulu zimene mukaziona makhanga si skulu zoti maphunzira ana athu bwinobwino we need a secondary school here masecondary school mwina awiri kuti uno kwanire ana akasankhidwa ana amachita bwino kwambiri koma kopita kapitiza maphunziro a secondary kumasowa zimenezo ndi masukulu amene akumanga Chakwerayo ndoti nzotheka so tikangotapa nawo mmene moja ifeyo tichite mwayi chakuti alemekezeke chifukwa chakuti Achakwera tikhazika nawo pafupi timaonekana nawo zimene tukambazi sizokamba pakamwa koma zimene timakatsekulira ifeyo atatituma timakaziyambitsa ifeyo iwo atatituma chitawafute nchani kuti atithandizire kunoko. Chabwino nanga kunkhani ya zaumoyo mungakambepo zotani kunoko kutereku Achakwerawo atimangira kale chipatala chimodzi kwa Madzumbi tungoti iyo takatitsekulirire panopo chipatala chimene chothandizana ndi a mishoni komanso pali chipatala cha boma kumusiku zipatala amene mungofuna kuthandizira mu zipangizo zina zofunikira azimayi azikhala malo abwino madzi azikhala ukhondo matoileti akhalepo abwino komanso kudzikuza zipatala zimene jakuti azimayi akhoza mathandizika bwinobwino china ndi nkhani ya maambulansi timayesetsa kumapereka magalimoto azithandiza koma chinthu chokhazikika kwambiri ndicho kuti boma litithandizire kutipatsa maambulansi amene ndi okhazikika amene akaonongeka boma limakakonza ikatha boma limatha kubweretsa ina zimenezo ndi zinthu zokhazikika moti nkhani ya zaumoyo kunoko njofuna kuyiunikira bwino kwambiri kuti mbali zimene tazitchulazi zikhale zopatsiridwa katundu bwinobwino kuti anthu akhoza mathandizidwa mokwanira. Chabwino ndetu nkhani ina imene a president akumayikamba ndiyokhudza achinyamata komanso amayi kuti pali ndithu mwayi wangongole umene ukubwera kuti azitha kuchita business zosiyanasiyana potukula miyoyo yawo kuno mukuwakonzekeretsa bwanji achinyamata komanso amayi pa nkhani imeneyi? Kunoko nzokuti magulu ena adapangidwa ena tinawapatsapo ndalama ndipo akupanga mabizinesi kunoko anthu amakonda ulimi ndechifukwa pa ulimi paja kunifiwika kuli dongosolo kuti anthu apatsidwe zipangizo za ngongole za ulimi tikufuna anthu akunoko magulu awo apatsidwe zipangizo zimenezi chifukwa choti ulimi amaupanga ndikati sikukhala okayesera koma pala anthu ena amene tikufuna kuti kunoko athandizidwe kwambiri ndi achinyamata amene amakakhala maiko akunja ngati ku John anyamata amene achisuta amapanga ndalama zambirimbiri kunoko anasiya minda ija anayisiya chifukwa chopanda zipangizo akangopatsidwa zipangizo iwo aja ndiye kuti sikuti azidya ndalama zake zimene angongolazi azidya zimene akupanga ku John koma kunoko akhala no alimi ena a business foti sadzigwirapo kanthu adzilima nkumagulitsa ndalama yachakudya ndipo khala akukhala ku John ndiyoti amene aja kubwera ku Malawi sikudzavuta sadzadikira kuti afe nkumabwera kuno tifuna tiapangire dongosolo limene anyamata amene. Chabwino ayi tikuona a president akufika pitani mukalandire amenewo ndi Moses Kunkuyu amene akuyimira chipani cha Malawi Congress ndera lino la Dedza Mlunduni koma iwo wonso ndi nduna ya zofalitsa nkhani ndiyetu
ndipiti wa galimoto pamene pamakhala galimoto ya mtsogoleri wa dziko lino tsopano ukufika pano pa Kanyama Trading Center, ndipo tu anthu onse amene afika pano kukweza manja mwamba kuwalandira a president mene akufika pa malo pano, ndipo tu nkhope za chisangalalo kuti yayi lero a president tiwaone pafupi. Mtsogoleri wa dziko linoyu wakhala akuyenda ndithu madera osiyanasiyana, ena mwina asanamuoneko pafupi, choncho uwunso umakhala mwayi woti aone a president. Komanso anayendanso nthawi imene amawuza anthu kuti tiyeni mukalembetse mavoti chisankho chikubwera, ndi anazunguliranso m'madera osiyanasiyana. Pano akuyendanso m'madera osiyanasiyana mmenemu kuwawuzano kuti nthawi ijatu yafika, nthawi imene tinkayidikira ija yoponya mavoti. Nde nonse amene munalembetsa zovotera zanu zikhale pafupi, komanso nthawi ikangokwana 6 koloko inu muzakhale muli kale pamalo oponyera voti, ndipo ovotera wake ndi mtsogoleri wa dziko linoyu Dr. Lazarus Chakwera amene akuyimira chipani cha Malawi Congress pa chisankho chimenechi kuti apitirize ntchito zosiyanasiyana zachitukuko zimene wakhala akugwira mdziko muno mpaka chaka cha 2030, komanso kuti avotere aphungu aku nyumba ya malamulo a chipani cha Malawi Congress, ngakhalenso makansala a chipani cha Malawi Congress pa 16 September pamenepa. Ndetu pakali pano galimoto yomwe wakwera mtsogoleri ya dziko lino yayima, ndipo mayi wa fuko la Malawi Madam Monica Chakwera atsika, komanso mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera atsika galimoto meneyi, ndipo akuwalandira ndi amfumu akasumbu komanso mafumu ndi akuluakulu amene afika pa malo pano, nduna zaboma, akuluakulu achipani. A president tsopano kuyenda kuti akakwere galimoto ya mpandadenga, kwinaku akukweza manja mwamba kupereka moni kwa anthu nawonso kukweza manja mwamba kuti ayi a president takulandirani kuno makamaka pano pa Kanyama Trading Center boma lino la Dedza. Ndetu mayi wa fuko la Malawi wakwera galimoto ya mpandadenga, nawonso a president kukwera galimoto ya mpandadenga kukweza manja mwamba kwa anthu onse, nawonso kukweza manja mwamba chisangalalo kuti ayi lero a president takuonani mwatipeza kuno kwathu. Ndetu nthawi ino ndikusiyeni m'manja mwa Deus Gumba omwe akuyendetsa zochitika pa malo pano. Chakwera, Dr. Chakwera, watu ndani tonse tidzarani mwezi omawa, tidzachita bwanji? Boma ndiliti boma? A president anatipatsa mnyamata pa ulendo umene tupitanso kachikena mboma, running mate engineer Vitumbiko Mumba. Ndikati Chakwera mundiyankhe kuti Mumba. Tiyeni 1 2 Chakwera. Bwana president, imvani kulandiridwa mauno pano pa Kanyama dera la Gogo Chief Kasumbu. Ulemu wa mama afuko la dziko lino Mama Monica Chakwera, ulemu wa Secretary General chipani cholamula, komanso nduna ya maboma ang'ono Richard Chimwendo Banda, nduna zonse za boma wakakhala kunkuyu ndichilo kupatsani ulemu wanu pa nthawi yake. Bwana Regional Chairman chigawo chapakati Honorable Patrick Zeblon Chilondola, komanso mama wende na lumbo komiti yonse ya region, akuluakulu a National Executive ndakuona Nazeria Chakale, komanso Dr. Ntaba ndena wonse, DC wa boma lino la Dedza Joshua Malango landirani ulemu. Amama anamakwasa ndakuona ani chakumeneko nalinde ndakuona ni nditu ndiye ndikatero timadzeni nkhope ya Dedza yakwana dzanja pamwamba kwacha
Bwana President mothamangira nthawi kuno tafika ndi dera la gogo Akasumbu. Mundilole ndapempha gogo Akasumbu akulandireni kuno. Gogo Akasumbu nthawi yanu mmanja kuti bu wa gogo bu zikoma kwambiri. Zomwe kwambiri. President kuno takulandirani kwa Kasumbu ndi mai madam. Iferi kwa migeni kufika kwa tukuno ndi chinthu chatinga patali. Komanso tilemekeze ambosi sikunkuyu antuna maboma yang'ono ndene usandiuna zimene zabwera pano ulemu wanu. President kuno mukhala omasuka komanso mudziwa kuti John Tembo adasunga chipani chokwangale sipati ndiye wake naline koma ndidayima pa udindo chifukwa choti nali wotsutsa boma koma ndingatsutsa bomamo boma lichidabwera mmalo mwake ndindamika kuti ufumu wangaso udabwerera. Kalo zope mepemba kwina kwa President Moses sikunkuyu ali mwana okwangale sipati kwati kuna kwa Kasumbu kuna watu uno watu ndinambala chikalile nchatu wina sana imebo obadela ochipani china zuma kwambiri bwana wangu koma mulunguso akutsakoleleni. Zikoma kwambiri manja magogo kulankhula mwachidule. Nthawi ino Bwana President mundilole ndipereke kwa Secretary General agwireko ntchito ziwiri zitatu komanso akhala ndi ulemu okupemphani kuti mwalonjere anthu pano pa Kanyama SG. Pano pa Kanyama komanso Kasumbu aliyense dzanja mwamba la chakwera dzanja la chakwera kwacha Dr. Chakwera watundani Bwana State President Dr. Lazarus Makafe Chakwera komanso amayi watu afuko mayi Monica Chakwera mulandire ulemu wanu. Bambo Chilondola komanso akuluakulu akuchipani nonse ulemu wanu. Inu Senior Chief Kasumbu komanso achauma atambala nonsenu mafumu amene mabwera pano ulemu wanu. Mwana wanu kuno Bwana Moses Kunkuyu machini okuyankhulirani mene mugwirira ntchito dziko lino la Malawi. Anthu amangota Mose ena mchichewa amangota Mose bola tikudziwa kuti tikunena Moses iyo mwana wa mmudzi. Bwana kuno mwaponda nkuja kudachokera uja mudasinthana naye mpando malemu JZU Jonas Ungapake Tembo mzimu wake ususa muchani kodi mumtendere. Kunoko mauza abantu za kongeresi kumakhala ngati walaula chifukwa anthu kongeresi idalowa mmagazi kuno kuchimake ndi kulikulu kwa Malawi Congress Party koipa kuno sikatani kodi sikalowa. Bwana anthu ali apawa ndekuti achoka madera osiyana mmawanga tuno akanyenda alipo mpano achikusa alipo mpano amadzumbi alipo mpano. Awa ni mafumu akuluakulu amene anandikokera pambali alikodiwe Chimwendo udagwira ntchito dera lino unduza achakwera dzingodutsa msewu kwa kanyenda sabwerako kwa madzumbi sabwerako kwa chikuse sabwerako. Bwana nali mulangizi dera lino kanthawi kena anthu awa ngokonda kongeresi anthu awa ndawauza kuti aitibwera Bwana atituma tikafika kwa kanyenda kwa madzumbi konse kwa chikuse ndi Moses Kunkuyu. Kuno mwabwera muja muja Bwana maona alimi olimbikira muona alimi awa safuna kupempha imangovuta nchilala ndi njala. Tere anthu akuno wa Bwana zofumba zawo zimene amafuna zijamaziona mukamakwera mapiri wacha haulima mbatatesi amafuna iwowa atadzidalira. Moti muje mwangonena kuti nifi ikhale banki cholinga chokuti apeze ngongole za ulimi osangoti ngongole zogulitsa zovala nzina zotero koma ngongole za ulimi sakufunanso kuti adzigula matumba awiri afetereza afuna takhala nawo 10 kuti adzitha kulima modzipereka. Moti muje mwangoti tufuna ndikhazikitse nifi ikhale banki kuti mudzitenga ndalama mosavuta padedza apa pakanyama pano pakhale ofesi ya nifi. Bwana mwawatha anthu amenewa mwawatheratu anthu amenewa. Kunoko Bwana ineyo siyankhula zambiri fana kangati mwananso wakuno koma nkhani yayikulu njonena kuti
tidachita ma primary kuno adawina mwana wanu wenweno paphata Moses Kunkuyu. Tsono alipo wena amene amabwera m'midzimu nkumafuna kugawa voti. Awati ine naimira Congress. Ine songwa Congress. Nufuna nene pano ngati Secretary General wa chipani cha ma Congress Party. Moses Kunkuyuwa kumbuyo kwawo kuli banawo pangolini weniweni nchakwerayo. Tsono kuti Moses Kunkuyu ali apa ndiye kuti achakwera agwira Moses Kunkuyu. Ndiye kuti zitukuko zimene zofunika kuno kuti dera lipite patsogolo zimenezo zidutsa mwa Moses Kunkuyu wopereka nkukhala chakwera. Kandi tukamba za njala ka tukamba za chani mathandizo onsewo adutsa mwa Moses ndani kodi Kunkuyu. Tsono wina akabwera kuno kuti tigawe voti tilakwitsa. Wina akati tidzikumbana iwonso tikakumba sasangalala. Tiyende chitsogolo tiyende chani kodi limodzi. Chifukwa chakwera akabwera kuno anamba onyozapo munthu. Anamba atukanapo munthu. Adala kwa Moses Kunkuyu khala ndi mtima ofatsa ngati chakwera. Tiyeni tikuonde chipani cha Malawi Congress Party kuno kudedza chiziro cha tuntambala wacha. Tere munthu akatigulitse chiziro cha nyuwani tilola zimenezo. Timapanga za tambala wachani. Chilichonse chimene chasempana ntambala wakuda sichinachokere ku Congress. Chimenecho sinachokera ku Malawi Congress Party. Ndikupembeni nonse muli apa pamaso pa President Dr. Lazarus Makafe chakwera amene adampatsa Moses Kunkuyu certificate m'manja mwake kuti Moses kaimire Malawi Congress Party amene anthu akumudzatani kodi afunira kuti timpatse support Moses Kunkuyu. Sali yekha bwana kuno Moses aliso ndanyamata agwire ntchito tinanda lebyala kumanani wodi yanji makota wodi utavala magalasi ako ulipe oiya tinanda Fales Wilson dzindevu wodi. Ndiye kuti pamene tadzuka mamawa tonse amene tinalembetsa taona manja ache taona amene tinalembetsa aliyense amene adalembetsa pamene tadzuka mamawa tisakanjenjemere. Ndiye ndimabwereza kuti enanu kovotera kaja simudzope nemudakasiya. Ndiye matasi ndipitako sindukaona ayi dzina anu lili kuti kadzukeni mmawa kadzutsaneni mudzi wonse katutaneni mudzi wonse asapezeke wotsala nyani sitimulekera chani kodi munda tikanyamuka mudzi wonse kufika paja dzina ndani hamukachula Joseph Alison Joseph ayang'ana alipeza dzina akalipeza dzina basi hakuti kapiri kavoti akakupatsa choti ukavotere kenako kambo yang'ana amayamba ni president kenako mkaona tamuonani president huyu bwanji kankhope wala bwanji mene onekera chakwera ati ena kumakuyankati chakwera oneka bwino ine wanga nchakwera inu wanunda tona yosa kambaza wawoyo bwa komanso tidziyamika achakwera ngooneka bwino chizino chawo ntambala wacha umuchonga kapena uta ikatelo nkhani ata ngati umadzowa uchonga wonetsetsa uchonge nkabokosi usatulukemo ukatuluka akamba mabodza kuti sunavotere chakwera uchonge ukhale nkabokosi nkatikatimo koma ngati sudziwa uchonga kapena umanjenjemera akupatsa inki imeneyo ukadinde apo ukadinda basi bwinobwino osafulumira kupinda kamtawi katiutse koma ngati uona ngati kuti aundichedwetsa basi kungochita kampweya paume nkupinda ukatero wavotera chakwera. Ndiye kuti mbewu zimene akutigula pa mtengo wabwino zipitirira. Ndiye kuti kuphacha wabwino kumene DPP amapha mbuyomu sikudzabweranso. Ndiye kuti nyumba za polisi zimangidwa zija zizimangidwabe. Ndiye kuti misewu yatala ija izitanibe kodi aphunzitsi azigwezedwabe ntchito. Ndiye kuti mankhwala mzipatala azipezeka mmene chakwera walimbana nawo mmene DPP amasiya boma ili mchipatala mankhwala adatheratu. Lero timavomera kuti silidafikepo kuti mankhwala wonse apezeke koma achakwera ayesetsa kuti lero mankhwala mchipatala adzitani kodi adzipezeke komanso amanga zipatala zing'ono za umoyo ndi chakwera yemweyi mukavota choncho zatheka kenako mukapitanso pa namba 2 akakupatsani chipepala china cha ma MP pamenepo msakavutike. Amoze nkhope yawo ilipa ati Amoze chinzo cha mtambala wacha nkhope kakhala apa chinziro cha tambala wachani apa kuchonga kapena uta ukamaliza pamenepo makansa MCP makansa MCP nkhope zawo pamenepo chizindikiro apo kuchonga kapena udinda tikatero tavota
mukabwerera kumudzi musakalole kaenda ndi bawo ni munthu amene chala chake chikoni kaulisana tani kodi kamdandaulireni kuti nyani samulekera chani tikakusane mudzi ndi mudzi. Bwana ndichite ripoti Dedza adalembetsa bwino 355,000 tikatengera ndi population mudakhala number 1 dziko lonse la chani kodi la Malawi. Koma inuyo kulembetsa ndi kuvota zinthu ziwiri zotani zosiyana. Anthu amatha kulembetsa bwino koma osatuluka kavoti. Ndiye voti akatsegula 6 koloko mawa potseka ndi 4 koloko. Ndiye patiti mayendera dzuwa nthawi zina mkapeza kuti 4 koloko dzuwa lili apo iwo uyenda bawo ndipitabe pofika kuja akuti voti tata. Ndiye mukachitiretu kutola khobwe ndi chani kodi mawa. Ndiye inuyo kuti mukachitiretu bawo mkayendabe koma nonse kavoteni pokavota pake wosanjenjemera koyipa kacha kasabwererenso tikavotere Chakwera mwana wathu. Bwana mati ndi auze anthu awansana apempha kunkuyu kuti akuyankhuleni. Ine mati anandimbira wina kunsanje Chimwendo Chakwera yayo timangira njanji kuno atimangira misewu kuno sitimtaya. Wina kulumpi anaimbaso chimodzimodzi kuno kumangidwa misewu Chakwera sitimtaya. Ndeni mati nanga amadana ndi Chakwera chifukwa chani? Zona zake odana nayeyo amadana naye fasafuna kuti mwana wanu kuno alamulire. Amafuna iwowo odzikondawo pamene mwana wanuyu amagona chogadama ngati mzimayi wobereka mapasa. Dziko lonse luyamwa kuchokera kwa ndani kodi kwa iye. Chakwera sabwerera mbuyo alibe tsankho kaya ndi muyawo mtonga mchewa mtumbuka msena mulomwe amene kwawo kwapita muthalika Chakwera waikako zitukuko zoneka ndi chani kodi ndi maso. Ndiye odana nayeyo ochepawo amadana naye fa cha tsankho. Inu mulola mwana wanu ena zimuda mulola mwana wanu ena zimtaya. Tiyeni tipitirize pokavota. Moze mwina nkuteka mawawiri atatu lero wafatsa ndiwe namwali koma perekabe moni. Kwacha ife watu ndani ngati mumuona wanuyo mtamamuloza ife watu ndani tikavotera ndani. A president mulandire ulemu wanu komanso amayi wathu mayi Monica Chakwera ndi upatseni ulemu wanu. Ino olemekezeka a Patrick Zebron Chilondola mtalandira ulemu wanu komanso mayi Wendi Nalumo a Joshua Malango a district chairman mulandire ulemu wanu. Koma bwana ndimati ndingokulandirani kunkuyu lero mwafika kwawo kwa kunkuyu mokuti mtakuwa pano kuti kunkuyu popanda utchula Moses iyimikidwa mikono imbirimbiri apa yoyankha dzina la kunkuyu. Tsono ndikuthokozeni foti mwabwera muchayankhulira Chimwendo amadzumbi amati lero mupita kwawo achikuse amati mkafika akanyendawo amati mkafika oseriwo. Koma tikuthokozeni foti mwabwera ndithu mawa nkuja mukafikanso kumeneko. Tikufuna tikuthokozeni a president chifukwa chakuti mutandipatsa ntchito yokuti ndikhonza kumayankhulira boma lanu. Ndiye kuti mudandionetsa paliponse pene muchita chitukuko chanu. Ndiye kuti zonse tunena zija munthu ozidziwa kwambiri ndineyo. Ngati tikuti inuyo mwamanga masukulu munthu wabodza kwambiri ndinakakhala ineyo. Ndipo ngati pali china chabodza anthu agwire ndani ine. Koma kuyankhula kumene kuja bwana ndiye kuti kamwe manager mudapatsa akasumbuwa ndi anthu akuno. Anthu akuno ndi amene timayankhulira dziko la Malawi. Tidakhala abodza udakhala ifeyo. Koma ife timakana onama mafumu asada tiphunzitse bodza. Nyumba za polisi tunena zichi tumaziona ine mwamanga. Misewu tunena ichi tikumayiona. Zanifi tunena zichi a president ena alandirako nkhale kuti zifunika bewena tiwathandize ndithu. Ndikuthokozeni nitabwera ku ofisi kwanu nkhani ya transformer kwa Kanyenda. Utayi magetsi azima miyezi simudachedwe tidadzayika transformer ichi Akanyendawo ndawalapa. Tikuyamika kwambiri kuti inu yoti tabwera ku ofisi kwanu kuti ufumu wa akasumbu wakhala dzaka 11 chichotsereni ndiye mudati yankha akasumbu aja ndi awa mwabwezerawo. Koma tinabweranso kuti a president awa anakhala pa benchi kwa dzaka 11 ndiye Mungu wakweza nkwaleka chomwecho inuyo mwalamula kuti kasumbu tsopano ndi senior chief. Tikufuna tikuthokozeni chimenecho kwambiri.
President sizinalekere pamene popo munapereka nambala yoti mafumu akwezedwe. Anakwezedwe chaku 100 chakuti bwana kunali manong'onong'o nanga mafumu onga mbirimbiri anakhala dzaka zambiri osakwezedwa. Ndeni nabwera udzagwada munatuzipitanso nambala ina ya 200 ndapereka ndawala apa President. Ndikuthokozeni Chimwendo kunduna kwanu. Koma bwana timati tipepese kanthu kena. Chifukwa mudzaona wina tichita ngati nkhope ngati jamandimu. Nkhani chakamba ya njala njoona ndithu. Koma akamakupemphani chifukwa chakuti akuonani mugawira wena chakudya. Kutewa akupempha kwa inu chifukwa chokhulupirira kuti mujamma nditumira kwina mawa munditumaso kunoko ndidzapereke chakudyacho. Kutereku President muje maperekera ngongole kwina afotokoza Chimwendo tudaliranso kuti kunoko anthu alima alandira zipangizo zimenezo. Ndimafuna powonjezera ndipemphe kula anyamata ambiri kuno amapita ku John. Nde kumene kuja ambiri amatha kubwerako mwina zitativuta mitembo. Koma nkhani njokuti anyamata anapita kukayesetsa kumene kuja. Kunoko amakhala kuti munda wawo ausiya awesera ukayang'ana. Timafuna tipemphe mnyamata wanu Humphrey Mjetseni atayang'ana product kunifi yoyang'ana ana amene amakhala kunja kuti minda yawo ija kuno isagonere adzipeza chakudya ku Joniko koma kunoko akupanga business m'minda mwawo ngongole zapaderadera za ana amene amakhala kunjawo akamabwera kuno adzibwera ngati ana kuti atukuka. Mukupanga misewu mutati muchoke pano kupita kusalima kumene mukatere mwenda mwina maolas awiri kapena atatu. Koma President ngoti mufutuke apa mukalowere kwa mzolako mukafika kusalima mu 1 hour yokha. Msewu umenewa President ngofuna kuunika ndibwera ku office kwanu. Ndimafuna ningowauza abale angawa komanso nkuuzireni kwathu kuno. Ineyo sinkusiyani. Ndigwira jacket yanuyo. Ndigwira jacket yanuyo. Chifukwa inuyo mudapeza ku Malawi anthu 2 million okhali m'magetsi. Kuyambira chakuma 1960 dzaka 50 nyumba 2 million zokha. Inuyo mudzaka 4 maonjezera nyumba 3 million. Ndiye kwa chiluziko chikuvuteni njani? Ndifuna magetsi kwa chiluziko. Kwa chikuseko chikuvuteni njani? Nanga kwa anakaona kwa madzumbi chikuvuteni njani? Kwa mzola kufunika magetsi. Kwa kapesiku nkhale mchipaluko amufunika magetsi. Ine ndikukakamirani bwana ndibwera ku office kwanu. Anthu mwadutsapo pa chiluzi achi akufunika magetsi. Kuti kumafumu akuombera m'manja ako ena akuombera m'manja koma kanthu kaja sikadagwere dzina lawo palibe pene paja. Mmene ndinabwerera muja ndibweranso chifukwa cha awala apawo. Tufuna aliyense kuno akhale pa ndandanda. President secondary school ana kuno amakhonza bwino kwambiri. Koma kukhonza kumeneko masecondary ngochepa. Ndibwera ku office kwanu fandu kukhulupirira zimene zimutipangira. Ndalama yanu ya CDF imene mutifike 500 million ndipepese mukumva zina kuti mudziona pena ali apa bridge koma bridge yo palibe chifukwa ndalama pena sidayende bwino. Ndati ye Kasumba senior chief tapangana CDF yanu tisamala. Ndalama yanu tisamala ikagwira ntchito zimene mumafuna. Sitilemba pepala kuti pali bridge ndalama nkuchotsa bridge palibe sitipanga zimenezo. President takuthokozani kwambiri ifa chobwera kuno. Tsono kuyankhula kumene kunkuntaya mwana amene Komatu ku parliament likavutika ife. Mwati tikapumako parliament akasumbu ndinodala. Komanso nonse akudedza kuno kumafunika chitukuko chooneka ndi chani kodi ndi maso. Kuteku mwana uyo mukamkwiritsitsa dedza apita pachani kodi patsogolo. Koma mvetserani zonsezi matama uchitawa akuchita fati pangoliniyo apitirire pa 16 chani kodi September. Pangolini weni ndi Dr. Lazarus Makafe Chakwera. Tsono akunkuyuwo adzikayamwa ochokera kuti kumeneko. Koma wina akabwera kuno kukuzani bodza nkukuzani kuti koma ine koda Chakwerawa adakati kunkuyu samukhulupirira mpaka nokanena kuti udzindiyankhulira ndiwe. Inu mtapa maliro akati amfumu sayankhula ayankhulira ndi wakuti ndokuti amene amtani munthu uja. Tsono wina akamata koma ine ngati dziko lonse la Malawi Achakwera amati andiyankhulira ndi Moses kunkuyu. Ndiye wina adziti hayi kuno Achakwera kunkuyu samufuna. Ino akuna mizana nanga maso anu simuona. Kunkuyuyi ndi amene Achakwerayo amamudalira tsiku ntsiku. Akati ndayima pano dziko nkumamva ndikuti Chakwera wadalira kunkuyu.
nde wina kuna akamayenda m'midzi komata kuti ndine kunkuyu samufuna limene ndibodza ine ngati secretary general ndati ndikaniletu pano mukamabwerera mafumu kuno mwana wa Malawi Congress Party amene wanyamula mbendera ya Chakwera ndi Moses Kalonga Shawa kunkuyu. Musagwedere musatembenuke tiye timpatse Moses. Komanso mwana ino a president sana kukondeni Moses foti mwalo wa mboma adasiya zonse ataona kuti mwabwera ino ati ine ndipita kwa ndani kodi kwa Chakwera. Sana bwere 2019 sana bwere 2020 anabwera kale musanalowe mboma nkukuthandizani kuti mulowe mboma atakuberani 2019 Moses adabwera nkumakuthandizani 2020 wabweranso nkukuthandizani sana nyanyale simudafikire kumpatsa unduna Moses osanyanyala ayi kukhalabe choncho pano mwampatsa unduna ndi anthu akambe kumtaya mutampatsa unduna akatayi pobwera mweta look sharp mutsegule maso mutsegule maso anu muyang'ane maso anu osamtaya Moses ndangati mamkonda Moses kunkuyu kuno iwe unatsalira umagwedera takuuza tu pano wasabwereso wina usiku nka 5000 ndi sopo komati koma ine tufuna zinthu kukozoneka ndi chani kuno ndi maso kasumbu apite pachani kodi patsogolo bwana tipatseni moni kumawa kuno zikomo kwambiri excellency zikomo. Zikomo kuno kuli anthu atalente ana magwasawa nazawo kaya kuti wina nalinde uyo amapeka nyimbo akhala okhulupirika kwa president wathu malemu Jezi Tembo chifukwa kwawo nkunoku asinyo Chief Kasumbu nikuthokozeni mwatilandira kuno tereku odino ya makota ndiye kuti tadala zikomo chifukwa mafumu wenani awa ndandauko yawo amene mwabwera nawo pano anabweranso masinyo chief anzanu okuthandizani kuno achauma komanso atambala amene napeza panjira apa zikomo chifukwa talandiridwa bwino kuno nkwathu nanga kuno kuli chipani chinaso ngani ndiye kuti Dedza paja sideweza bana tsono ufumu wa Kasumbu ngwakalekale panali mavuto pakatipa koma tinati ayi zinthu izi zithe nkhani imatangukambirana pachibale timayenera kulolerana tiye tionetsetse kuti chitukuko kuno chiziyenda chifukwa popanda utsogoleri mafumu ndiye amene wakhala pa phata la chitukuko ndipo ndikuthokozeni chifukwa zidatheka zimenezi mtima wathu unali pamenepa kuti kuno nkotchuka yambira kalekale koma utchuka kwa kuno nizochitika za kuno sizufanana yaye chifukwa president wathu malemu anthutu amachita chipongwedala utsogolera ukhulupirika koma kuno kwawo kumachita ngati mafufuta utsinira ku dzenje osafuna kuti zitulukire poyera yaye ife limenecho idachitulukira dachidziwa ngakhale Dedza idali tauni koma kuyisintha kuti basi tauni ya mtundu wanji ndiye lero tifuna zonsezo zikonzeke tumvana bana tereku muchatchulira midzi yonse ili kuno vuto la mayendedwe ngasinabwera mochedwa pano koma ngasini msewu silikadatamanga yaye izi nzofunika kuti mmene tikukonzera m'matauni tsopano ni chitukuko chokhalitsa cholimba cha misewu tiyende m'midzimu tsopano
monga mmene tubweretsera magetsi nudziwa kuti madera wena sanafikebe koma afika chifukwa chiyembekezo chakuti kuno afika ndiye kuti kwinako afikanso. Boma lokumana ndi mavuto osiyanasiyana koma muzaka sikisite tikhoza kutero pafupifupi nkungokhala ni anthu 10 pa anthu 100 amene ali nkuthekera kupeza magetsi kuwala. Koma muzaka zitatu zapitazi taonjezera mpaka na anthu 10 waja wasanduka anthu 25. Sizinachitikepo zinthu za mtundu umenewu ayi nkale lonse. Chitukuko kumidziku sichingatheke popanda mphamvu ya magetsi. Komanso tibweretse madzi aukhondo chifukwa kuno timavutika chifukwa cha zimenezi. Kungomwa madzi apathapwi ndiye kuti dziko linagwidwa matenda akolera dziko lonse, ngakhale pa nthawi yakuti kolera sakhalapo chifukwa cha atachulukira nkuononga zinthu zonse ndi masystem onse za ukhondo chifukwa cha cyclone Fred ndi ma cyclone wena. Anthu tidavutika dziko lonse, takhala ni ngozi zosiyanasiyana. Ndiye tufuna kuti tikonze zinthuzi nchifukwa chake tuyika maziko a zinthu zokhalitsa, ndipo zikatheka zimenezi monga zambiri kale kuonekera poyera. Dziko la Malawi silikhalanso chimodzimodzi ngakhale zaka zina zisanu zobwerazi. Chifukwa tachita ngati tapyalatu mtengo wa zipatso, mtengo umene panopa wafika pakuti tsopano ukhoza kupereka zipatso zake tikondwere nazo. Mmene ndimadutsa mtimitsinjemu mzigwembemu naona apa ndi apa paoneka ndithu bilibira uvosuzumira nkuona kuti ayi ndi mbatatesi zina zifuna kucha, koma wina atabwera chifukwa choti zangoonetsa kuti zifuna kucha nkunena kuti tiononge zimenezi tisanakumbe, ndiye kuti zikhala bwino. Tsono zinthu zafika pachimake, ndiye tisalole kuti sabata ziwiri zobwerazi chifukwa cha voti tiononge m'malo momulola chakwera kuti apitirize kuti zonse zikhale mchimake monga zayambira kukhaliramo. Tumvana kodi? Nanga kunonso nkukhala wina president moti wena akhoza kubweranso kuno kuti akanivotereni. Chifukwa ntchito za chitukuko tachita ku Malawi kuno palibe nena ni mmodzi yemwe wa anthu amene aufuna president wangazitsutse aya, chifukwa nzooneka zokha zodzichitira umboni dziko lonse la Malawi. Katundu azibwera mochipira takozanso njanje tere kuyafika pa msanje. Misewu tikonze, katundu wina amachoka ku Tanzania, mafuta ofunikira M1 tikukonza msewu woti unalekereredwa nthawi yayitali kumene kumachokera katunduyo. Ndiye tikukonza zinthu zosiyanasiyana. Wena asanene kuti aya zachuma sizingakhale bwino kulibe chiyembekezo, akukuna mizani chifukwa maziko wakuti zachuma ziyende bwino tayika kale. Tikumvana kodi? Koma nzofunika kuno kwakasumbu zikaonekere. Nchifukwa chake tufuna kuti inuyo voti yanu ija posankha kansala uyu wakuno ndi kansala wina uja wauko ni MP watu tigwirizane, tigwirane manja, tichitire limodzi zimenezi kuti kuno sikulina kati zikondwera kuti dazuzika nthawi yayitalitali. Leader of opposition ali mtsogoleri wathu, koma ngakhale apereke maganizo abwino amangotenga maganizo ake waja nkumagwiritsa ntchito nkumapindula nazo, koma anthu akuno nkumangozuzikabe. Ndiye tifuna tisinthe sitole imeneyo kuti mukhale pabwino koposa. Kodali palukayika zachakwera pano ndino angati mdalembetsa mulipo bati mkavotera ndani pa president? Pa MP mkavotera ndani? Mose na amene ali apayo bati, komanso makansala bathu msayiwale bati. Tsono kukanso kuja timakhalaso pansi nkunena kuti kodi zitukuko ziyende cha mtundu wanji, chifukwa zitukuko zina sizichitika pa level ya national yokhayokha, zimachitika pa level ya local government. Chifukwa ndada ndaula
ntamva kuti ufumu wa Kasumbu zaka 11 osakonzeka tiwamana chitukuko kuno vanthu chifukwa ku kansoko amakhala limodzi ndi makhansala awa. Tikumvana kodi? Tiye tigwirane manja, tiye tisaluze bomwe tamweta, tiye tisabwezere madzi kunkobwe, zija zakale zija zisabwererenso yayi. Tamvana vati? Mwanena kuti mkavota? Mtaonanso manja vaja nione. Ni uko komwe uko vati? Konseku kuno. Ambuye akudalitseni nonse, zikomo kwa basi, zikomo. President wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera kuyankhula kwa khwimbi la wanthu lomwe lasonkhana pano pa Kanyama Trading Center mboma lino la Dedza, ndipo tu ili ndi dera la Dedza mlunduni kumene phungu amene ayimira chipani cha Malawi Congress ndi Moses Kunkuyu. Ndiye pakali pano mtsogoleri wa dziko lino watsika galimoto ya mpandadenga kuti akwere galimoto ina ulendo upitirire. Paka nthawi ina ine Raymond Katayika tsopano ndikubwezereninso ku nyumba zathu zolutsira mawu mu mzinda wa Blantyre, zikomo. My brothers and sisters, 5 years ago, we planted a tree of freedom, change, and lasting development. By planting this tree, you gave Malawi a future of food security, jobs, and wealth, keeping this tree alive for